Wi̱c kumändan mandä man ma la Nuääri, Nuääri. Nuäär li math. Ɛ tɛ duŋ lɛl ɛ kubri. Nuäär community? Ɛ Nuäär community ni. Community Nuääri diaal. Mi cɛ kubri rial kä ci duŋ ŋa̱t mandan ala kä Madiŋdi. Ŋi̱i̱c car cɛ wä ŋuɔk nin. Ɛ ma dee wä kä Jɔkɔw. Duŋ kuay ma ket cɛ na luaŋ ma ni run mandä man. Ci puɔn kɔn pɛn yiëë ŋuɔndan. A ci puɔn pɛn yiëë. Kä ma ɛn mëë ci riɛy yɛk nɛn di. Riɛy ma ɛn yio̱w kɛ puɔn ma kɛ bɛ̈k ma. Ci duŋ nɛn ɛ wä dee ma. Cikɛ bath kɛn diaal. Duŋ ca kubri lat ɛ tɛy. Ci na dee la wä nan ma däman ma dee na la wä näk ɛ cueer ma däman ma. Cueer la nan. Lakin Nuer community bɛ car kui̱dɛ. Ɛ bɛ car, bɛ car. Bɛ car kui̱dɛ bɛ lat dee bɛ. Ni university dan, ni university dan. Bä palɛ kui̱diɛn. Ni university dan. Dee cu naŋ ni ɛ thiak nɛn di la wä ni jɛn kɛ ŋa̱t in. Ma kɛ bä palɛ kui̱diɛn ma palɛ ma. Yɛn thak la. Ɔ la gua̱n di̱t yɛ liŋ. Gua̱n di̱t la yɛ liŋ. Gua̱n di̱t ŋi̱i̱c mɛn ca liŋ na. La wä mi thiec duɔ̱ɔ̱k lɔc kɛ la dee ji̱ liŋ. Lakin bi kuël ɛ thiec kɛ loc rɛw. Loc rɛw kä ti mi ci pal loc dee yap in cok cuɔ̱ŋ nhial. Dee Kuoth liŋ wä rɛw. Jɛn time la pal kä nɛ. Ayo. Ma pal ma ci duɔ̱ɔ̱r kɛ lɛ ri ma. Ni ri na. Okay, rut, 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 wa, rut di. Rut, rut. Rut di jɛn kɔn. Bi la pal cieŋ ni nɛmɛ. Bi la pal cieŋ ni nɛmɛ. Ɛŋu ma la ji̱ cua yuɛlɛ? Kuoth ɛmɛn mɛn jiɛk. Ɛŋu la ji̱ cua yuɛlɛ? Yiëë cɛ ben lɔŋ. Yiëë Kuoth ɛmɛn mɛn jiɛk. Ɛŋu la ji̱ cua yuɛlɛ? Kä ba wä jek cieŋ. Yiëë Kuoth ɛmɛn mɛn jiɛk. Ɛ cuɛ rɔ. Ba wä jek cieŋ. Ma ŋi̱i̱c ŋu ŋɔm duaŋ. Ɛ jɛn lɛ ma ŋi̱i̱c. Ma tuŋ wan diaal dɛrɛ nɛ ma dɛrɛ. Ma guic ni wut. Wut ni wut la guic ni wut kuɛ. Wi̱i̱ rɔ ni wut cam thin. Ɛ la cɛ ri di bɛn ni wi̱i̱ rɛ nɛ ma ni. Wi̱i̱ rɔ ni wut cam thin puc. Ɛ la nɛnɛ tɛ wecdan. Ma bat cäŋ bä kulɛ te gua̱a̱th tɔt ni la gua̱a̱th tɔt cäŋ bi kɔn kulɛ te gɔ̱a̱r ni duel gɔ̱a̱rdan. Kä ŋa̱t ni kä university dan. Kä university dan kä thɔk kɔat gua̱a̱. Ma bɛ gɔaa lɔŋ ma ala ɛn wa gua̱a̱th wä jiäkä. Ala thok ker. Kubri ba cu rialikä. Bi thok ker cua bä kɛ pɛth. Bi kat cua bä kɛ pɛth. Ti diaal cäŋ ɛ bön ma thilɛ mi bi nɛn ni jäl nɛn bi. I̱ ɣöö dee ŋuak lɛ wä yäŋ ma bi ŋuak lɛ di̱ŋ guicɛ. Nuäär ti ci rɔ kiɛ luäŋ a kua ŋuak lɛ nööŋ la kua thok ker lɛ nööŋ. Bi bol lɛ bä di̱ŋ. Bol la di̱ŋ. Mi cɔn mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɔn mi di̱t i̱. Lakin Nuäär community dan bɛ rialikä. Ma, ma, ma. But gɔ̱n ɔ dee kɔn jek cɛ mi tɔt cɛ ɣɔn nɛ. Cäŋ lɛ kɔn lɔ lat. Mi cäŋ lɛ kɔn lɔ lat. Ɛlɛ nɛ kui̱ lɔ TV ci ni. Ɛn. Kä dun mi ca tha̱a̱ny ni nɛnɛ la wä ca tha̱a̱ny ni nɛnɛ ci thɔl a jek cɛ ku kɛk mi dɛɛr nɛnɛ. Cu dee gat ri math kɔn duɔ̱c a. Cu bɛ guɛth a dee. Cɛ wä gat nyimaar ku lɛ tiek kɛk thar. Gɛn ku wut gɛn jɛn. Wa yɛ jɛn cɛ yan thɛr yɛ. Ma la lɔcdun mɔ tɛ. La thok wa ɛn dee kɛn mɛn cɛ ŋi̱i̱c kɛ bok. Lɔcdun mɔ mi ɛn da̱k jɛ kɛm 3 tɛ la kuɛ dek. Ci ba, ci Bulgaria. Kɛm 3 puɔ̱ny kɛm 3 ma dee ni a jiök thok wa ɛn du te di wä ma. Thok wa ɛn du kɛnɛ luŋ ka, kɛnɛ luŋ ka tuak a riɛk. Ɛn a wi̱i̱ ca kɔ naŋ England. Ala riɛn kun a rɔm ca kɔ mat. Lɛn riɛk bi ciet kɛ duɔ̱k ku lo̱n no̱o̱ŋ kɔn. Ala ɛn puɔ̱ny dee instead of wee wa ŋuak ma̱a̱t ɛnɛnɛ. Kɛnɛ instead. Ma naŋ anɔ inan ɛlɔŋ. Ni gurɛ thok wa ɛn ŋa̱c a gurɛ na gɛn ni ji̱ ba.